Hey everybody, and welcome back to Curiosity Plus. Today we're watching Attack on Titan Season 3, Episode 15. The episode is titled Descent. Just finished watching the last episode, and yeah, I really just want to watch this one, so let's just hop into it. あれで穴を塞ぐなんて無茶な作戦だ。エレンが食われるかもしれない。もし、そうなれば何もわからないままだ。でも、作戦が成功したら、せっかく開けた穴が塞がれてしまう。構わねえさ。この5年間ずっと探してた手がかりをようやく見つけたんだ。おい、2人とも一体何の話をしているんだ。俺の巨人ってなんだよ、ライナー。せっかく開けた穴って言ったのか、ベルトルト。今の話は冗談だ。気は確かか。君らしくないな。作戦に集中しろよ。見ろ、巨人が迫ってる。行くぞ。人間は巨人になれる。突然現れて突然消える。超大型巨人の正体もおそらく人間ってことになる。 No, they about to kill Marshall. Wow. 何を、誰か、あ、何、助けてくれ。どういうこと。ライナーがおかしいんだ。助けてくれ。俺たちの会話を聞かれた。巨人だ。こっちに来る。アリ、マルコの立体起動装置を外せ。やめろ、アリ、やめてくれよ。なんでだよ、アリ。待ってくれ。なんだよ、なんでそんなに急ぐんだよ。Wow, that is so messed up. なんでマルコが食われてる。ライナーが巨人化してしばらく経った。アイズはまだか。ライナー、そっちはまだ無事なのか。頭を吹っ飛ばした。鎧の巨人を仕留めたぞ。まだだぞ。装備を整えて次に備えろ。合図だ。ダメです、ライナーから離れてください。上です、超大型が降ってきます。ここは丸ごと吹き飛びます。クソ、全員鎧の巨人から離れろ。超大型巨人が落ちてくるぞ。まずい、この距離じゃもうあれは避けられない。地面との距離、今だ。まずはここらを吹き飛ばす。ライナー、生きてる。これは全身の神経網に意識を移すことに成功したのか。でもこれは最後の手段だ。まさか本当にやるなんて。一つ頼みがある。少しだけ体を動かしてくれ。できなかったらすまない。覚悟を決めてくれ。ベルトルト、そこで止まれ。ベルトルト、話をしよう。話をしたら全員死んでくれるか。エレンの引き渡しと壁柱人類の死滅、もう全ては決まったことだ。誰がそんなことを決めた。僕だ。それは残念だよ。僕はもう兄の悲鳴は聞きたくないっていうのに。兄を豚の餌にすればいい。本当に捕まえているのなら。どこに行く、アルミン。話をするんだろう。兄の話を出せばまた僕が取り乱すと思ったか。分かってるんだ。ただの時間稼ぎだろう。僕の周りを兵士で囲い、別の兵士にライナーを殺しに行かせるための無駄話。
団長らと合流し指示を仰ごう。内門の建物まで燃やされたら団長たちは獣の巨人と挟み撃ちにされちまう。それじゃベルトルトはここで倒さなくちゃいけないの？今ここにいる僕たちだけの力で。さあどうする、獣の巨人。全ての作戦通りか。まあ初級は様子見で、目指すはパーフェクトゲームだ。巨人から投石だ。リヴァイ兵長、全員馬を連れて壁側に後退しろ。了解。急げ、射線の死角を移動しろ。エルヴィン、何か策はあるか。アルミンは少し離れたところで奴を観察しろ。メソかくんじゃねえぞ、必ず手がかりがあると信じろ。セルフライエン。おい、あれはエレンか。壁の上まで吹っ飛ばされたってわけか。攻撃を仕掛けるぞ。おい、後ろ、セオロメンタマぶっ潰してる。このバーカ、変態大魔王。やっぱりダメか、この熱風は発射した雷槽さえ跳ね返す。コニー、クソ、息吸ったら喉が焼けたぞ。ミカサ、違う。大丈夫、雷槽の破片を少し受けただけ。それよりどう、何か反撃の糸口は。何も。あるのか。この作戦がうまくいけば、お前は獣を仕留めることができるかもしれない。ここにいる新兵と私の命を捧げればな。そのためには一流の詐欺師のように体のいい方便を並べなくてはならない。私が先頭を走らなければ誰も続く者はいないだろう。ん、突撃特攻か。もうちょっと何かあると思ったんだけどな。今だ、撃て。ああ、信号を送るってやつか。来るぞ、動け。これより最終作戦を告げる。総員整列。総員による騎馬突撃を、目標獣の巨人に仕掛ける。当然目標にとっては格好の的だ。我々は目標の投石のタイミングを見て一斉に信煙弾を放ち、投石の命中率を少しでも下げる。我々がおとりになる間にリヴァイ兵士長が獣の巨人を撃ち取る。俺だけ立体軌道で獣に接近しろと。獣の周りはさら地だぞ。ちょうどいい高さの立体物が並んで突っ立ってた。巨人を伝って忍び寄り、獣の巨人を奇襲しよう。俺たちは今から死ぬんですか？そうだ。どうせ死ぬなら最後に戦って死ねということですか？そうだ。死んだ仲間もそうなのか。あの兵士たちも無意味だったのか。あの兵士たちに意味を与えるのは我々だ。あの勇敢な使者を、哀れな使者を、我々はここで死に、次の聖者に意味を託す。それこそ唯一この残酷な世界に抗う術なのだ。兵士を怒れ、兵士を叫べ、兵士を戦え。
All right, so that was episode 15. This episode was actually pretty good too. Basically, in this episode, we see that Reiner has survived. He survived the Thunder Spirit explosions. Apparently, he transferred his consciousness into his nervous system, and he's regenerating while he's still in a Titan body. So yeah, that's crazy. We also saw that Reiner, Batal, and Annie were the ones who killed Marco. Well, they basically gave him to a Titan, and the Titan killed him because Marco had overheard Reiner and Batal talking about being Titans, so they basically got him up out of there real quick. Wow. Anyways. That was episode 16. This episode was actually pretty good. Basically, in this episode, we see them try to attack Batal. That doesn't work. We also see Reiner get back up. We're still alive. He's back up and ready to fight. We also see, basically, Commander Eren basically say it's time to sacrifice themselves. And yeah, they basically go and sacrifice themselves at the end of the episode. That's what we see, is them sacrificing themselves, running ahead first into rocks coming their way. Yeah, I don't know what else to say. Wow, that episode really got me. I can't believe that. I'm speechless, basically. But yeah, anyways, don't forget to like, comment, and subscribe. Bye.